Am Burras Faiceallach, stòiridh bho Twinkl. B' e àm an earraich a bh' ann anns a' ghàrradh. Thàinig Beileag am Burras a-mach às an ugh aice agus shnag i gu socair suas air duilleag mhòr uaine. Is i a bha sona. "Is toil leamsa a bhith nam bhurras," thuirt i, agus thòisich i ag ithe an duilleag bhlasta. Dìreach an uair sin, sgèith daolag bhreac a-null thuice. "Is tu a tha fortanach," thuirt an daolag bhreac. "Nuair a bhios tu nad dhealan-dè, bidh sgiathan agad coltach riumsa. Tha sgèith a' coimhead uabhasach sàraichte," thuirt Beileag. "B' fheàrr leam gum b' urrainn dhomh fuireach nam bhurras gu bràth." "Na gabh dragh," thuirt an daolag bhreac, "tha sgiathan sgoinneil. Faodaidh tu stad airson fois uair sam bith." Rinn Beileag fiamh gàire, ach cha robh i cinnteach. "Is dòcha aon latha," fhreagair i. Chùm i oirre ag ithe agus sgèith an daolag bhreac air falbh. An ath latha thàinig seillean a' sranadh a-null. "Tha thu uabhasach fortanach," thuirt an seillean. "Nuair a bhios tu nad dhealan-dè, deochaidh tu neactar coltach riumsa." "Chan eil mi a' smaoineachadh gun còrd neactar rium," thuirt Beileag. "B' fheàrr leam gum b' urrainn dhomh fuireach nam bhurras gu bràth." "Na gabh dragh," thuirt an seillean, "is e deoch sgoinneil a th' ann an neactar. Tha e cho blasta." Rinn Beileag fiamh gàire ach cha robh i cinnteach. "Is dòcha aon latha," fhreagair i. Chùm i oirre ag ithe agus shrann an seillean air falbh. Beagan làithean an dèidh sin, leum fionnan feòir a-null. "Tha thu uabhasach fortanach," thuirt am fionnan feòir. "Nuair a bhios tu nad dhealan-dè, bidh sia casan agad, coltach riumsa." "Ach is toil leam 16 casan a bhith agam," thuirt Beileag. "B' fheàrr leam gum b' urrainn dhomh fuireach nam bhurras gu bràth." "Na gabh dragh," thuirt am fionnan feòir. "Tha sia casan sgoinneil. Tha sin gu leòr airson tighinn gu talamh." Rinn Beileag fiamh gàire, ach cha robh i cinnteach. "Is dòcha aon latha," fhreagair i. Chùm i oirre ag ithe agus leum am fionnan feòir air falbh. An ath latha bha Beileag làn. Smaoinich i mu dheidhinn na thuirt a caraidean agus rinn i suas a h-inntinn gum biodh i treun. "Is dòcha an-diugh," thuirt i, agus thionndaidh i i fhèin gu cochall. Dh'fhuirich i mar sin airson grunn làithean, gus an robh i deiseil an cochall fhàgail. Agus tionndadh na dealan-dè. Fhuirich Beileag an gàrradh a' faireachdainn cho toilichte agus cho pròiseil às na sgiathan ùra aice. "Tha e cho math sgiathan a bhith agam," thuirt i, 's i a' sgèith seachad air an daolag bhreac. "Tha seo cho blasta," thuirt i ris an t-seillean, 's iad a' deochadh neactar còmhla. "Tha sia casan gu leòr," thuirt Beileag, 's i a' tighinn sìos ri taobh an fhionnain fheòir. Am feasgar sin, thàinig i tarsainn air burras ag ithe duilleag bhlasta uaine. "Tha thu uabhasach fortanach," thuirt Beileag. "Nuair a bhios tu deiseil ag ithe, tionndaidh tu nad dhealan-dè coltach riumsa." Rinn am Burras fiamh-ghàire ach cha robh e a' coimhead cinnteach. "B' fheàrr leam gum b' urrainn dhomh fuireach nam Bhurras gu bràth." "Na gabh dragh," fhreagair Beileag. "Bha mise toilichte nam Bhurras cuideachd, ach creid mi, tha e sgoinneil a bhith nad Dhealan-dè."